O lŵm befien y fys yn lwyn, sy'n stiwr y fi'n am laeth. A nôd fys mwyd gynnôd yno, na glins na stôyn a, y brwch ag barig elf o stro, sle kran yn siach y sal. I geri ut i'r gachtau, i'r sfawngod i gael. Ysgetes gorch yn gelach byn cynnych dari. Sy'r criach yn jealous ŵr y glwach ylchen. Yn gylg yn feg yn ail mar y fag yn fed. Gach dyr ysgwain It's